Mi ta skibi basta aña kantika kaba fi tempu ku mi a siña pa bira meneer di skol. Mi ta bezig ku trahando kantika i mi a mi tin awor aki aktualmente mas ku 180 kantika. Anto un kolega a puntra mi un biaha pa kantika pa un tema, anto mi tin, anto e ora mi a duna e diferente, anto despues el a bisa mester traha un kolekshon di nan. Anto e ora mi a bai wak kuantu tin i mi tabata tin sufisiente pa saka un, ya, antes un CD, pero awendia nan no ta saka CD, dus mi a hasi riba un USB stick. Esei ta eigenlijk e motibo ku mi a bai chèk over di kua tema mi tin kantika. Wèl, tin kantikanan ku ta siña mucha kanta di un pa dies, siña konta bèk di dies pa sero, siña kiko ta man robes, man drechi, ku bo mester laba man promé ku bo bai kome. Mi ta siña nan den e kantikanan kiko ta un rònchi, kiko ta un rektángulo, siña skucha bon na bo mayornan, siña e dianan di siman i asina tin diesocho diferente kantika. Maybe semper ta dispuesto pa yuda mi, anto den pasado kada bes si mi mester un mucha pa kanta e ta check uno mand'e pa mi, si mi e manera bia pasá mi a traha un CD ku su koro tambe, awor ki atrobe, dus maybe semper ta yuda mi. Eigenlijk esei tabata idea di Ivan ku ta hopi moderno den e kuentanan aki i e ta haña ku e muchanan mester skucha e kantika, dus e koro ta kant'é. Mester tin e pista, dus e músika so, pa hende ku ke kanta e kantika ku e músika por hasi esei. I di tres, bo mester wak e letra pa pa bo siña kanta. I di kuater, nos a pone aserka e partitura, dus e notanan musikal, si un hende ta interesá pa toka e, por ehèmpel, e kantika na un piano, tambe esei ta posibel. Nos tabata di presentá un ku eigenlijk tabata den making, pero algu a bai robes. Anto nos no por a presenta esey, pero ora e ta cla e lo ta riba mi YouTube channel. Mi tin un YouTube channel den cua riba cual por mi tin canticanan di mucha, gospel, storia, etc. Tur cos.